Anundoram Borooah la so scheme APHUTHAK bangke kadu kavita chini iglo lapen nili pachu heta upload lo la so APHUTHAK sitami non hejong ako government a pen ingsi notice paklang pondo la so notice APHUTHAK si pini bang nili nali tumafan nang paklang ponpo mate nang than poni pusi nili la so video bange bunai kasimar iglo lapen la Anundoram Borooah puke aprang prang kela SSLC ke pas abang phu abang phi mate 70% so above kelong atuma pan laptop si kironron lason thek ponlong lo stami pinning abang ke cash reward mate tangka si 16,000 ki pi pu bang si government na hin pen pang dak ponlo lapen online ke apply la so stami portal stami paklang lo lapen pina an abang phu abang phi tembe apply dun lo lapen pinang an abang phu abang phi tum bangke apply dun de lang na anta jo la so aposi la so notice bange paklang pon iglo la pen kala ke apply da duntang atumanta mane adhok bangke la son account number chok cheret titi do o la sipini bange la so video la nali tumhan la thiek pe notice bang nam paklang pon ikpo la pen koson se ke apply ning mala so APHUTHAK ka nili nam paklang pon ikpo la pen bangko an abang pu abang phi si ke apply dun de lang mala so list nili nang li tumhan nam paklang pon ikpo la pen bang ko an abang pu abang phi siola account number abang ki chok chima la sopu alista nili la so video arlo nang piklang pon ikpo la pen afrangsi nili men la ki kadu kavita chinilo nili men la ki avinasteron la pen labangso chine long jong si komani abang pu abang phi nang kohumri milang pulde nang litum kaching hon pen ning kang sam pen subscribing on la pen adung het bela janta dui da kana litum ber pon igdenon la lo pulde monon fit ajat information tame worengavar sai hin tame lapen scheme hin tame ajat updates tame nalitum kachini da prai mate kilong da prai afan lo lapen dia tha la so video nili parnisi molom si upload nei podlo sitame nili pini bang upload igrong lo sitame upload lang pini arnisi bangke upload lang nalitum prabjin pen try dun igo la klardak alam kachini afan pulate nalitum la so video kicheng ban kijut an lang jok jedat po tangte video le pangcheng pon lo nang lapen thiek pen ali tum phani lidang nang thania phansi bori pon pola pen maduta chini lo schema men bang kenali tum ARBAS 2022 lapen exam ba bangke SSLC lapen AHM exam lo lapen board bang sibalo lapen percentage kilong nei bangke 75 about tum lo lapen passing year 2022 lapen organization bang kenali tum dak thek ponapo government of Assam lapen application process bang online si ka apply nang po lapen total award bang amount bang long product 16,000 an dak long po lapen ka starter date bang dak 30 August pen si chenglo lapen last date bang na litum dak pen thek ponang po 1st September an la non AKIMI atum phan bang lo kasini lithi notice to dak pen ampik lang pon ik pon alitum phan notice bang la hello nalitum la screen along thek ponong po notice bang this is for information of all the eligibility student of Anundoram Borooah case reward 2020 lapen who have searched as 75% and above marks in SSLC mate HM exam long ki un dun abang phu abang phitum lapen dak total bangke 22,599 an dak student bang adulol la song bong penstami 160 student bangke nanta apply dun delang mate registration dun dela lapen submitted their bank details and 2,548 student bangke registered on los tame bank la details bang bank account kipidun chok chedat jo la so APHUTHAK lo la se ako nalitum re apply thui phan se dak notice bang dak nalitum phan notice bang pilo dak lapen nantala 160 student la tumbang kena anta apply dun delang mate registration dun delang lapen 2,548 abang ke registration bang dun lo apply dun lo stame bank details bang chok chela la sin non akori ka apply thuya phansi ka do ka ve phanta dak chuning rilo mate notice pe iglo aprang si kinang sot bang ke student amen lo lapen number 2 lang bang bank account number klar dak pen choklim pen alitum pidun ignang pol lapen bank amen tan alitum choklim pen tokdun ignang po lapen name of the branch bang bank branch bang kunat mal so branch amen tan alitum
Klardak mate choklim pen tok dun ignang pola pen number 5 long bang la hello IFSC code la so code nalitum ber paminang po la pen ke apply dam nei a portal mate a website bang ke nalitum la screen along stame thek polang po www.madhyamik.assam.gov.in la pen adet bang last date bang ke dak 30 patumi molam pen se cheng lo 30 pen se la se nalitum la pini la 1 tarik lo nalitum la 1 tarik pini yang bong mas nalitum la bangke apply dun nang po ke apply dun dia tum bangke apply dun nang po la pen hala bank account ki chok che tumta nalitum ta ko upload to det nang po mate apply dun to det nang po nalitum la screen along thek pon long po the portal will be open on 30 August 08 2022 from 11 am pen sidak ingpu pon lo la pen close si bang ke la so website ki close si bang ke 1 September midnight mate ajo 12 pm ta pumelo mate 12 am ta pumelo ajo midnight ang hutsi la bang ke ington po la pen ke apply ning bang ke nalitum la so a website long sid hum ridam ignang po la pen nalitum registration dunang po la hello la pen aku nili na piklang pon thui pu bang ke achi hek pes tame nili na piklang pon thui ik pola student alis bang nili dak nang litum pan na piklang pon po 160 student bang ke apply dun de kumama student mala bang ke nili na piklang pon po la pen 2548 la bank account ki chok che student tum amens tame nilin na piklang pon ik po la sik ka doka we fanda tuning rela na litum video ki chengpen ki judan kilang thori apan si tuning ri iklo tangte pader depend pen aprang silang dam lanang la 160 student kumama abang fu abang fi sidoma la pen amen ko son manili details ni lidak nang than thayon e dedi athema 1060 la pen 2548 la tum phandani li dit Klardak an bang nang piklang pon pilas tame nang piklang asap sana piklang phansin ni libor ipon po asilang dam lanang pader depin pen la pena la screen along stamina litum dak thek pon long po la bang ke not register mate apply donde abang futuma men lo dak one pen dak penang ando dak details na litum dak pen thek pon long po penang an amen do roll number dolo la pen la pu bang apu amen dolo la pen dak school amen ta dak pa na litum father amen ta dak thek pon long po la pen la son thak se school amen ta dak do iglo la pen dak penang ando list na litum dak thek loi nili dak Karbi tumta em 2 minute niliri ikpol la pen ali tum na piklang pon ikpol la dak la pen nili dak ripon ikpo ingno bagjong silong pulote nili nali tum hanam piklang phansi nili bor ipon po dak la 445 long list doyo nalitum dak theklo ni linam piklang pon ik dak po piklar dak pen dak sin tu ti mung pi dak nalitum la theklo la pen dak jasmina teron pi ya dak do iglo la pen asar bura men dak do iglo la pen asar pi men do iglo la pen Holy Cross School lang kang bop pen la pen clear dap English High School along pen Holy Cross School la pen ako nili dag repeat po la pen cleared up English High School along pen si pada depin pen lason nalitum prabjen pen apply dunia fancy tuning ri iglo la pen lason thak se dag do ola bohagi terang pi puta do la pen dag asar pura men ta do lo la pen bohagi bang kali la bang alang li asar pi men lo la pen sangmir teron pi school men ta dag nalitum thek pon long po school men ta dag Estimation High School pen lo asi pada depin penali tum apply dunia fancy kadoga we fanta tuning rig lo la son thak sedak penang andulang la pen shortcut pen jong se amen lang daim penali tum la son 3 dot loin dak nali tum la PDF kilang lang la so a file pen nali tum ada option loin la sinali tum lang dam igme po la pen lason thak dak do ulang nalitum lang pon igdano jong nalitum tala solis naing pelen nili panang kontek ikon nili nang seni phansi bor ipo la pen next bang ke la apply dun lo sitame ala bank account bang chokche yo
la so list nili nam piklang pon tu ikpo nali tumpan la pen la bangke la so list bangke la apply dun las tame hola bank details bangke chokche a list lo la bangta nali tum dak pen thek pon longpo ason thak sini lidak ingnet ba karbi amen karbi akai imethang akai amen do pulden ni lidak piklang pan sedang por ipon po dak penangan alis do nali tum thek langi lapen la so alis nali tum ta laing pulote nili phan nang contact gon nili whatsapp bang stamen nang send ik punali tum aphan dak penang ando 5000 ando la song bong pen do ta hai penang an abang pho bang pitum ili karbi tum khai stame lapen non ko bang ke dak thek langi bang akhayet amen nang selo lapen nili dak ing nutta karbi akhay amen bang thek long lelang lapen ribom pen nili dak long iglo la roll number ta la pudulo a roll number nili dak mention pondat po B220463 lapen amen bangke climson lekthe puhelo lapen asar buramen bang binoy lekthe lo lapen asar piamen bang monjer timungpi lapen school amen bang dak pranab vidyapat pulo nalitum thek polong po ason thak si pinang an duta hai la ili karbi tumta la bank account details ke chok chetum asipada depend penali tumta ko reply to dena mate documents bang apachau ek dena piniang bong amasi lapen a website bang tanili asap so nampik lang ponik po dampen lapen nalitum la thek polong po la so website lo nalitum wang ego reply to ye phan la smbform.in SEBA nili la so video description along stami link bang pipon dat po lapen prabjin penalitum apply dunia fancy tuning reglo lapen ke apply dun naing bang kenalitum dag roll number aprang si dak pen login ponang po roll number bang ber ignang po lapen date of birth nalitum dak pen chipi iksi la login pu option di la so dim nalitum ber igon dak ber iglo pole nalitum apply a form bang danan chiklang ikpo lapen documents bang ke aprang ateng lo kenang ngi son anta PPA documents neng manili lata thiek penali tum hanang than pon ikpol la so video lo documents ke nang ye bang ke nali tum frangsin number 1 bang ki SSLC ke pass sorry la roll number bang nang pol lapen second bang date of birth of the candidate la bang nang po date of birth bang ke lapen number 3 bang passbook nang po lapen number 4 bang ke mobile number nang po lapen number 5 bang ke nali tum email do pulote pidun melo lapen avi pulote pidun de data chok iklo lancho lo pinya video long bang la subse notice thiek pen nang than poni pusini le so a video bang ta semar iglo la pen nang litum ka anma video bang share iglo la pen la ke apply dun tang abang pho abang phi tum ta chichin ne data thegi na si list bang la whatsapp long do whatsapp long kalilo nili long sidolo as nali tum jong sela list lying pulte nili fan whatsapp long stamin na homri go nili stamin nali tum fan nang send ikpo la pen list long lang det a phidle nali tum list long amen do pulo nalitum apply pelang pulo apply do no la pen no la list long apply dun det pen fit bank passbook la so correction to der no nako la hello pin video long mal answer lo la pen mo next video long le chitong nang tang te domi thakme kado kawe stamen hilin pen kardom